Honna ymlaen, Corey Herford. I lawr chwith. Herford yn erbyn Morgan Owen, mewn i'r cwrt coffi. Herford yn mynd I hyn, a mae honna wedi mynd yn barod I gefn y rwyd. Corey Herford, gwaith gwych o'r chwith. Corey Herford, dyna'i ail gol o yn y gyngrair y tymor yma, a fo sy'n agor y sgorio yma bnawn yma. Y baslet traws gan Iwan Lewis, chwilio am Connor Evans. Cian Jenkins oedd yno I Llansawel. Mae'n ôl gan Evans sy'n mynd I hyn. Mae'n ôl na gyffyrddiad gan Will Fuller yn y gol I Llansawel. Dyna gyfla gora Gaernarfon hyd yma. Cian Jenkins. Tom Price, Corey Herford unwaith eto mewn yn y cwrs Cosby. O, am gwaith amddiffynol, mae'r bêl dal yna. Ac mae Llansawel wedi mynd ymhellach ar y blaen. Diolch I Tom Price. Da ni wedi chwarae bron I 20 munud yma yn Stadiwm Renewable Centre. A mae Tom Price wedi mynd ar tîm cartra 2-0 ar y blaen. Chwilio am rediad Josh Locke yn cael ei helpu gan y cyffyrddiad yna. Y bas ddim gyda'n cywir. Mae gan Connor Evans mewn ar ymyl y cwrt Cosby ar ei hyd. Y cwrt Cosby mynd am yr ergyd. Cyfla I Matty Jones. A ni na 5 munud I ffwrdd ar hanner amser. Mae Gaernarfon wedi tynnu un yn ôl. Matty Jones. I ail gol tymor yma. Sean Bradley ar gic gornel at y postyn cyntaf. Adam Davies wedi mynd heibio I Fuller. Ac mae Adam Davies am y 6yd tro yn y gyngrair tymor yma wedi sgorio I Gaernarfon. Ac maen nhw'n unioni'r sgôr yma yn Llansawel. Morgan Owen yn syth I draed Mitchell Bate. A mae Josh Locke wedi gael y bêl yn ôl mewn i'r cwrs Cosby. Locke yn mynd I hyn. A mae honna'n mynd at y rwyd ochr ac I gefn y gol. Mi o na weiddi. Pawb yn troi I edrych ar y dyfarnwr Alex McGinch. Maen nhw'n dal I weiddi ond dim trosedd ar Josh Locke. Sean Bradley mewn digon o le ar y chwith. Matty Jones sydd efo fo. Croesiad isal gan Matty Jones yn chwilio am Iwan Lewis ac am arbediad gan Fuller. Mi oedd honna'n sleifio i'r gornel isa gan Iwan Lewis. A troed Will Fuller yn sicrhau mae cic gornel yn unig fydd I. Bygythiad yno o hyd. Adam Davies. Mae Bradley efo fo. Bradley'n torri fewn. Bradley! A Llansawel yn cael ei achub gan y gwaith coed o fanna. Bydda rhywun yn meddwl y bydda Bradley wedi claddu honna. Bradley yn anelu honna. A mae Adam Davies wedi mynd ar cofis ar y blaen. Wel, pwy arall? 7 mewn 7 I Adam Davies. A mae'r cofis ar ôl 20 munud o'r ail hanner ar y blaen o 2 gol I ddwy yma yn Llansawel. Honna'n uchel gan Owen. Sean Bradley yn dawnsio I ffordd I fewn i'r cwrt Cosby. Mi oedd angen yr arbediad ond oedd o ddim digon. Ac mae Dom Smith wedi mynd ar cofis ymhellach ar y blaen. Gwaith da gan Sean Bradley mewn i'r cwrt Cosby na. Fuller yn rhoi di wedyn ar blad I lwybr Dom Smith. Sean Bradley. Gweld Josh Locke ar rediad rhwng i'r canol. Josh Locke I fewn i'r cwrt Cosby yn erbyn Fuller. A mae Josh Locke wedi sgorio'r 5ed prawma I Gaernarfon. Rediad hyfryd o ganol cae gan Josh Locke. A dyna'i gol gyntaf o yn y gyngrair I Gaernarfon tymor yma. Ond mi sgoriodd o'n erbyn Caernarfon ganol wsos.